Voici comment faire plaisir aux oiseaux, à leur bébé et à son chien. Allez, c'est parti, je vous donne mon astuce. On va déjà bien brosser le sous-poil de son amoureux. Lui sera tout content d'être tout beau, même s'il n'aime pas trop ça. Mais pour cela, il faut impérativement que le poil ne soit pas traité. Vous aurez besoin d'un simple fouet que vous accrochez à la branche d'un arbre ou sur votre balcon. Vous mettez les poils dedans et ça y est, le self-service est ouvert. Merci Monsieur Lani, grâce à toi les oisillons auront un bon petit nid douillet. C'est avec de toutes petites choses qu'on aide les autres. Prenez bien soin de vous.